October ta e luna cu nos ta para keto na cancer di pecho. Cancer ta un malesa cu ta bati na porta di nos cada un na e momentonan mas inespera. E ta un malesa hopi cruel cu por tin consecuencianan hopi grandi, no solamente pa esun cu tin cancer, pero pa henter su famia. E luna aki nos ta para keto na cancer di pecho. Cancer di pecho ta un di e poco formanan di cancer cu por wordo preveni of bo por detecte trempan. Aki na Aruba nos tin un sistema hopi bon con bo por detecta cancer di pecho trempan. Dor di haci bo testnan, dor di controla bo pechonan bo mes y haci bo testnan necesario. Pakico ta asina importante? Nos como hende muhernan ta hopi hende ta depende di nos. Nos famia, nos yiunan, nos casa, otro miembronan di famia, nos trabou. Wel, pa nos por haci tur esey nos tin cu cuida nos mes. Nos tin cu take care di nos mes prome. Y p'esey e luna aki mi ta haci un invitacion na tur hende muher, ban ta mas consciente di cancer di pecho. Tin hopi programa ta wordo organisa pa diferente instancia con bo mes por detecta esaki, con bo mes por controla bo pechonan. Ban haci'e, paso nos ta stima nos mes, nos ta stima nos famia y nos kier t'ey pa nan pa hopi tempo. Ora bo detect'e trempan, kere mi ta haci un mundo di diferencia den e tratamento. Mi kier felicita tur esnan cu e luna aki ta pone atencion riba e tema importante aki pa tur hende muher y nan famia. Hunto nos por combati cancer di pecho.